Тей ноци ше очекує похмаренє зоз дижджом, а на ютре будзе швижейше з витром. Температура будзе за 6 по 10 ступнї нїзша як нєшка, та ранша температура будзе од 5 по 8, а найвисша дньова од 10 по 14 ступнї. На пондзелок знова будзе цеплєйше и слунечно. Лєм зрана местами можлїви диждж. Од вовторку будзе слунечно и цепло зоз дньовима температурами коло 20 ступнї.